Kabar pertama datang dari Bondowoso, pemirsa. Warga histeris saat hujan deras disertai angin kencang menghempas atap-atap rumah mereka. Tak hanya menyebabkan kerusakan bangunan, fenomena cuaca ekstrim ini juga membuat puluhan pohon tumbang dan menutup akses antar kabupaten. Warga desa Sumber Dumpiong, Kecamatan Pakem, Bondowoso, Sabtu sore histeris saat angin kencang menerjang pemukiman mereka. Disertai hujan deras, angin menderu tampak memporak-porandakan atap-atap rumah. Meski tak berlangsung lama, namun fenomena cuaca ekstrim ini mengakibatkan kerusakan cukup signifikan. Tercatat puluhan rumah rusak berat dan ringan akibat diterjang angin maupun akibat tertimpa pohon tumbang. Selain di Kecamatan Pakem, angin kencang juga melanda Kecamatan Binakal, Bondowoso. Musibah ini sendiri terjadi saat puluhan relawan gabungan baru saja selesai kerja bakti, menyusul bencana serupa yang terjadi sehari sebelumnya. Dibantu warga, para relawan pun kembali disibukkan dengan aktivitas pembersihan material pohon tumbang sekaligus mendata dampak kerusakan akibat peristiwa tersebut. Tentunya ini kan cuaca sekarang sudah mulai tidak menentu, dan apalagi di sini angin, hujan deras. Kita tentunya sudah sampaikan kepada seluruh jajaran, kepada Pak Camat, semuanya termasuk Pak Kades juga untuk mengimbau masyarakat lebih hati-hati. Alhamdulillah yang ini tadi juga begitu, sempat keluar. Jadi kalau sudah ada situasi yang seperti itu, semuanya harus waspada. Kita nggak akan lelah untuk mengimbau, mengingatkan. Kalau kemudian ada situasi yang memang rawan, sudah angin yang semua antisipasi. Tak hanya Kecamatan Binakal dan Pakem, angin kencang juga merobohkan sejumlah pohon hingga menutup akses jalan antar kabupaten di Kecamatan Wringin, Bondowoso. Dari Bondowoso, Baron El Safi mengabarkan untuk KCTV.